Koj tias tus teeb tsua, tus ib teeb tsua. Teeb tsua. Tab tom tsaws nqaij nab qa li qhov nej pom no na. Tab tom yuav muab luaj qha. Nqaij nab qa ces qha ces coj mus xyaw ntsuag xyoob qaub qab tshaj plaws. Tsis muaj yam dab tsi pauv tau na. Thaum ua laib tshiab li no mas tsis tau qab heev, tab sis mas muab qha laib qhuav yeeb zog koj mam coj mus xyaw ntsuag xyoob los coj mus auv no qab tiag tiag li. Ko tw xwb twb tau noj. Qha tsis, qha kuj muab cia ci li ntawm taub hau me ko. Ntse dhau, kav nplej lawv tes. Nqaij tuab kawg tus ko tw no. Yog nyob nram tsev mas ua laj xwb. Ces ib nyuag dev txuj lom dev tab laj zog, lawv yog nyob tom Vias Cas mas xyov ua laj hu yus tej phooj ywg tuaj txhib txhib mam li sawv daws mam noj kev noj kev haus npias ntxuag mas xyov cas qab na. Ib yawg pem no pas laij los lawm, yawg no na yog pas laij los na. Muaj nas kawg sis tuaj sib tsoo tas li. Nas tuaj tsis tuaj nas noj puas heev na. Muab hais tab nas noj tshaj plaws tsis tau laj na. Tuaj peb tug plaub tug tuaj sib ceeb ua ke ces tas li na. Tuaj cia li yoj yoj rau tus yoj rau tus ces tsis tha li. Koob muab koj ob tug saum peb noj koj ci ob tug no rau nqa rau xis. Ob tug nas no na. Muaj ib re saum toj ntxhov xuv. Tuaj txog tus koj mus zov. Re saum toj yog ntxhov tiag tiag re saum toj. Nas no. Pom noob txiv poob hab re saum toj. Txheej no, lawv ob tug nas txheej na. Ob tug nkaus. Ua cas koj tus phauv wb tsis hnov lawm yom? Koj los tos ntawd thiab. Koj twb los txog tod nas mam dhia tuaj tod. Ob tug nas nkaus lawm tus kwv tij li. Ob tug no ci lawm ib tug suav thiab. Peb tuaj xub no yog peb kuj mam kawg nkaus li tab sis mas tseem yuav mus teb loj na kwv tij na. Koj ua cas? Peb tuaj kuj mam tshaj plaws tab sis mas tsis tau cov loj xwb na, peb tuaj lawm ob tug npua teb thiab. Koj muab cov koj hau los? Nco qab yom. Ob tug nas, no ob tug nas khav kiag kiag li. Rau pem peb lauj kaub mos pem no na cov kwv tij na. Tshab tim wb mus tid nas noj dhia nas tiav paj tsawg heev heev li. Me ntsis, cov no peb lub txuas ntxaij nqaij, nqaij nab qa, nqaij nab qa thiab nqaij npua teb thiab. Cov nqaij ntshis peb muab luas coj mus, peb muab luas ua sib qaub tas peb tseg cov pob txha no es peb tsev qha es peb tsev. Yog tua cov loj loj no tej zaum peb yeej ua thiab tab sis mas peb yuav qha nqaij ntshis tab sis mas peb tua xub no tua lawm ob tug npua teb thiab ib tug nab qa thiab ib tug liab thiab, tab sis mas tsis loj heev na, txaus peb peb yawg no es. Tab sis yog tuaj peb leeg li no ces yeej khoom kawg. Los mus rau tom no, yog tom no tab tom ua ib co nqaij fuam fuam noj na, nquag tshaj plaws li. Koob tag kis sawv ntxov puas laib mus tua nas nrad os? Hu nram ub nrad, khwm os. Kuv tias xyov puas khwm os. Koj mas tej zaum khwm, wb ces xyov puas khwm os. Tsaus ntuj kab kab teeb pais ntshe kom xav ntshe xyov puas khwm os. Tab tom ua mov peb noj na. Mov peb noj. Tus no yog tus yij nquag tshaj plaws. Tus yij ces nquag tshaj plaws. Peb tuaj npaj no ces tsis ho tsis muaj tus no yog peb tej hauj lwm tej tsis tiav na, qhia no nej tsoom saib sawv daws na. Tab tom dob, tab tom ua hmo noj na, qhav tshaj plaws na. Saum lub hnab tsaj saum no na yog lub hnab tsaj nqaij qhuav na. Lub nqaij qhuav ho muaj ib lub nyob sab pem, peb ntim cov siab qaub. Yog tag kis ev pais ntshe tau mob ntaub tig hauv qab thiab zoo ev. Tag kis kuv mam muab kuv daim ntaub los tig hauv qab. Koj, tag kis koj tus pes tau ev nqaij nyoos na. Ces peb leeg na tuaj xub no. Thaum peb tuaj ces peb sib tham, peb tuaj coob na, peb tuaj txog dav dav ntawm 15 leeg na. Tab sis mas txog hnub peb tuaj kiag ces tus twg tus tsis tuaj li, yaum yaum ces kuj ua rau peb xiam sij hawm thiab rau qhov peb tos lawv thiab. Ces txog thaum kawg ces thiaj tshuav peb peb yawg hauv nab no thiaj tuaj na. Ces cov neeg zoo no ces lawv zaum tuaj peb tsis zaum. Yaum ces xiam sij hawm na, nej cov yaum nej tseem pom thiab nej hnov los txhob tu siab na, no yeej yog nej dag peb. Lub chaw no ces yog tuaj tsawg leej ces mam xwb xwb lub chaw no na. Qhia ncaj qha rau ib tsoom saib sawv daws na, peb tuaj laij laij lub chaw no ntau zaus, yog tuaj txog xya yim leej rau 10 leej ces tuaj ces tsis laib tsi na lub chaw no. Tab sis yog tuaj li laj dav li peb leeg plaub leeg rov qab, plaub leeg rov qab los rau li ob leeg ib leeg ces tuaj thaum twg ces tau ev xwb xwb li kwv tij. Ev nqaij npua teb ces xa xa mob laug tag, xa xa nyoo tas lub chaw no. Lub chaw no tua npua teb ntau tus. Yeej xub no peb mam tshaj plaws tab sis mas xiam qhov laib tsis laib cov npua teb loj xwb na. Yog laib npua teb loj ces ob tug no ces peb peb leeg no ces tshaj plaws li. Qhuav, xav poob siab, qhuav xwb qhuav xwb. Qhuav xwb qhuav xwb. Koj paub tias wb ob riam ntse ntse. Qhuav xwb xwb qhuav xwb xwb, poob siab. Phaj los lawm peb cov no. Cov koj tsis them mas. Ces thaij no na, cov phooj ywg sawv daws na. Yog tab tom phua txiv mus puv noj na, mus puv teb chaws toj siab no ces loj tiag tiag lawm. Xuav xuav los. Hais lus ho. Ib pliag lawv tuaj xauj txiv cas ub cas cog nto. Tho nas sab. Kav hais. Kav tias yog no. Lawv ob tug nas me, tus tij. Tam sim no mas pheej pom qhav tiag. Phooj twm cas noj txiv qhib thiab, noj txiv ntseej thiab. Tau ob tug nas na kwv tij. Yog koob yog tias kuv txob tos no yog li kuv tos theem nram hav kuv lawv tua lawm yog. Thaj tsam 5 6 cheej mus npua. 5 cheej. Lawv ob tug nas ncuav lawm, tej zaum lawv ob tug no peb yuav muab ua noj tag peb pais. Qhav kawg. 10 moos, thaj tsam 11 moos tej peb lawv pais. Tab tom tev txiv no. Ib pliag ntawd hauv rab no wb tsis tau xauj tshuav mus ntau, yog tshuav ntau peb kuj tua, tua tag kis pais. Tua tag kis mam sawv ntxov pais. Ces kom hmo no xais dab mus zov npua teb tod thiab. Tab sis mus zov npua teb tag leej twg zov aub no. Luag twb vas mus thaij no. Tab tom noj txiv qaub lawm hnub no. Ntev tas, lub koob thaj no ntev tag li thiab. Qab kawg lawm. Su noj los. Li no na kwv tij na, fais tag thiab ces tej zaum yuav ua su noj.